Taab seb nkaus, nam npaum no yuav cas dab teb na. Da tau kawg mas koj muab nws pw no, ok txhaum. Ces koj muab pw daim ntaub yam hnub i na, kuv yuav na ces koj muab nws pw kiag nws ces koj cia li xuas ntaub so ntxuav nws xwb nws. Ces txhob ntub nws lub puag ntawd xwb. Ub, nws lub pob ntseg zoo nkauj kawg. Os, muab yees duav nws loj loj tiam sis koj seb los tug tib neeg nws me me ho, taj ib zoo no. Ib, ob, ib rau xwb na. Ob ib rau, ob ib rau kilo xwb ne. Yus thaum npai 2 moos 18 os. Ua ne mus tuaj yug lawm ntev os. Tiam sis nws cov ntev os, nws 48, 43 thiab os. Ua, me dhau puav tsis kab. Thaij daim information no. Tab, muab thaij duab los nws loj loj, yus pom kiag no me me niam tais ho. Niam tais nej yug lawm yeej zoo loj no xwb los? Loj me ntsis no xwb. Los cov nws txwm txwm li ces nws yeej loj me ntsis no xwb tab sis tus no ok mas tus no na. No ces qhwv tag, no ces qhwv tag ces kuv mam li puag xwb os yog tias. Nws noj mis os. Ntxim hlub tag tag. Hnov kawg mas. Lawv twb qhib lub qhov rai sab tod na. Lawv muab ua nruj nruj kho ntawm no kom nws sov na. Lawv tshuab cov cua sov sov pem rau ne. Quaj kawg. Ua quaj heev dhau ces kav liam xwb ka. Mas ab yeej quaj li ntawd. Yeej ua li no los? Ua li no thiaj hau tim. Yog tus mas ab tsis quaj mas nws tsis hau tim. Quaj no thiaj hau tim no. Nws lub lungs, nws lub siab, nws lub plawv, nws lub thiaj li dhia thiaj ua hauj lwm zoo. Thaum quaj quaj no puas yog yuav noj mis tsis paub tsis tau paub noj mis pob? Noj paub noj lawm, paub noj lawm tab sis nws nyob rau hauv no ces ib yam li nws tawm los rau hauv nws niam lub cev los no ces me ntsis txias nws na ces nws quaj rau qhov no xwb. Ua lub qhov ntswg ntxim hlub dhau. Zoo nkauj heev no ho. Tab ces muab thaij duab no loj loj, duab loj tiag tab sis pom kiag tus tib neeg me aiv. Cov mas ab tsis txhua tsis txwm hli no ces luaj no thiab loj kawg. Los. Nyuam qhuav tau yog pes tsawg xuab moos no xwb ne. Nag qhuav tau heev kawg los 3 xuab moos, 3 xuab moos 4 xuab moos hos. Ntxim hlub kawg. Cov plaub hau mas ntau tiag tiag. Seb nkaus ne, ok mas. No. Ua, qheb qhov muag. Tab tab nws quaj quaj tas no nws tsis quaj li.